Hai hut, Karbiang long, West Karbiang long, Nampi Namdur, Incok long, dan Medpik, Kulason Frequency, Litum, Apandar Tum Sidame, Karbiang long, Lirsip, Lirsingsan, Kilangnya long dulu, Frequency, Litum, Lasolama, Akilir, Mata Akilir, yang Mono. Kula dari Litum Teknologi, Inglongpho, Mobil Sidame Litum, Inglongpho, Asimbul yang konven Litum, yang Hemong Sidame dulu, itu Inglongpho Karbikur Kocena. Kula so Asimbul, Inglongpho yang konven, Dake Litum Karbikur Koci dulu. Kula so Karbikur Litum, Jangan tunjang dulu. Nasi Inglongpho Asimbul yang dulu. Bro, tentang lepi jatuh na. Ini gitu kita pielo si tamialang litum. Original in pen pangceng puneng na. Keceng si niliamen tanam ponang kok ponang litum anu tinda atau ramadlang coba ponang. Si Karbilo Charlie song nikan sega mai pini adun tour ni lo patumi bangke reception pen chenglok atumi bangke subject committee meeting lapen delegates camp inauguration pen chenglok subject meeting lapen judelo lapen pini bangke 6 April bangke organizational flag ke host pen chenglok nilitum lapen homage to the deported leaders of KSA tamne ke namtang hemprek lapen khai longri forman ke chisong ajoine apran ke dam tumpan chikimu pen dam det pen pini bangke non bangke delegate smith do tuelo so delegate smith along nilitum pinang khai lapen longri forman ajoine nilitum resolution pho deng pon lo laso resolution pho la bangke ke dam ke wangjilarni KSA tum education mate ka charlie hin 500 से Karbiang long tum la especially literacy rate especially the foundation system la so kapame pani phan quality education pame pani phan kidam tani ta claim pon bom la awareness tami pin non pen ke wangila ni bangke double but triple level ke claim pani phan sin litum resolution deng pon lo la pen second bangke litum la kosol bopo drugs abuse and child marriage tamne drugs especially bokajan dipu la pen West Karbiang long ladak lead pick asonsi nilitum tamne branch sub branch la pen regional tum pen nilitum ha report ang pi hala so tank pen nilitum on the spot to wen ang chingwa that pen pini nilitum resolution deng that pen district administration la pen SPD police administration to pen nilitum berta chupat apel lo non mat tamne within by election jiketang lo MP election itang lo nilitum haroka regional committee long bangke child marriage la pen drugs awareness program bangke thedung pen nilitum ham pui kibi pani pansi nilitum chedon elo lapen si bangke land protection mate land issue la longle ke cherai kom ji aphan nilitum ke wang jilang ni karbi rong asara mai tum betching wai ching sai pen nilitum la kosonsi land mate longle alam ki ba longle kosonsi nilitum cherai komi ma 10,434 square kilometer pu dolo pu la ahok hak dolang ma ave ma mate chumelo me ong pachat putar julong la sig la solang ahok ma koson ma pu la lam putang nilitum mesen pen tamne officially nilitum meeting bang cheng chehang si karbi rong asar mai tu men nilitum ching than ponik po la pen engsi resolution bang ke article 244A article 244A la bang ke men la kichun dei la putakali la pen la cheso pini chesong ponang pop pini chesong pen penap kelong logi la putakali la si la so ka chesong bang ko sonsi panani ke dipu Guwahati dipu dispur Delhi ta dharna ta do bomlo to hui tame kupi posi kelong lerek ma la si la so lam putak bang nilitum bang ke ingsi resolution deng pon lo je 500 se ka chesong thui la pen ingsi texer resource person tha chu hang pen secret meetings do pen nilitum ke wangjilar ni kupi si strategy salam nei ma pu la bang ta resolution nilitum repon long la pen ingsi bang Karbiang long la pen Karbiang long la pen West Karbiang long immediately rehab center rehabilitation center bang ke biserak je phan nilitum bang ke wangjilar ni bang ke
autonomous council puto government of Assam pustame nilitum bang presar pi fan kachuniri fan nilitum hinpen pini chiprai ponlo lapen pini bang ke non do thula panel discussion la tamne panel discussion oh lapen so sorry eng si bang another as a resolution nilitum deng pon thulang yeah unification of KSA nilitum bang la so unification of KSA along tang si resolution nitum deng pon lo je ke bang jilang ni pustame KSA Inglongpho ke without any cause or without any reason, without any condition, hajat tamne aga condition pin ben nilitum ke kusolo unification fan bang nilitum ke ready lo lapen arpu tame kenang sop lo te pini central committee chodali even branch regional tomanta pini kaningie tumdo pini la delegates meet long je kenang sop lo te nilitum ke membership an lena pu nang bi pon da chok po tumsi pini hala branch president secretary regional president secretary tomanta son sipu la si unification bang ta nilitum fan bang ready lo lapen ing si bang ke pachini pon kang tung la panel discussion ta dui non por phai thompen je la scope of self employment in Kerbiang long la so self employment ilitum bang a source bang ilitum long do stam ilitum chichini ne det ko son si kereng lai ma apu hormu bang ilitum chichini ne det la si pining bang a team deng polo je scope of self employment in Kerbiang long la dak ni litum chu pha polo Assam University Pro Vice Chancellor Professor Sivasis Biswas lapen Rasdeep Kathar Agricultural Development Officer lapen Hongbari Ingtipi Dr. Hongbari Ingtipi Subdivisional Officer lapen Melina Turangpi Additional Director of Industry and Commerce la so along nilitum rong atok ben kewang kumane ka phek pui kumane ka harlong pui kumane ka thingpi pine resource doping ma dili litum sami koson si ale chanunima government ke p facilities koson ma ale chanunima puchini ne that iti penali tum kar use educated use tum lasi non alang litum pini la son alang liton chu hang pen dak elitum direct students tum la penili to ma interact dun po question r do po la huilong ke la det pen mangai penap 7 bangke marathon race doji keng dongdang ke kat doji bap thalik ki ap doji century ke chiwungdi lapen por phai hini pen bangai students open session doji lapen ladak pinangan aling ke the tum lapen student social organization tum da dui lapen Tripura Manipur Nagaland lapen Mizoram penta nilitum kachupa pondo alang litum nilitum cyclem rapet chesong rapet ti asong tum do alang litum tang chitong dunji lapen laso program along Karbiang long rat tum tame ahir jume lapen na chiram na chitu duni fansi nilitum hin pen chuni rilo lapen nalitum aphan na chuni na than kang tum bangke la pulo through this medium nilitum dak disama along ri an atowar henu o tawashi tame nilitum dak an na binang kok an bangke tamne KSA conference ko nama kibidam la ke rat tum pining sor bak ali nang long duni mene posi nilitum bang hodai ta nilitum la ke mang lo lagi la si nilitum nang ke mang pen la tak towar henu jo ni tame pini an bangke la so conference jo ni sen graveling hui an ne pathok pi pru an long lo la si ke wang jilang ani tame penap kumane tum VIP tum yong si wang plo tem penap tame la so long ri fan ring nai ba pene towar ke me se nai school me ka PHA me ba kopini medical lason me daklom di samar area lom me pusitame alang lithon tame nilitum memorandum submit dunji la si nilitum conference nilitum atok ibidam dame la main intention ne lalo hada kalong ri ra tum pining son ba le long i mene hada long ri pini an ting thu duni mene pufansi nilitum la so conference bang ibidam na la si ke wang jela ni sitame mesen me pen pini la pen penap tame mesen me pen la so conference ki chun pa mi phan nilitum Karbiang long rat tum phan hirjume chu hang lo la pen arnam hirjume tame chu hang lo thank you acha